Мухаджирликге барабыз деб кетиб, бюгюнлюкде анда джашагъан къарачайлыланы, малкъарлыланы джашау-турмуш болумларыны юсюнден сизге хапар айтайыкъ, кёргюзейик деб, тюрк къралгъа баргъан эдик. Анда джашагъан джердешлерибиз дернекле къураб, джыл сайын къууанч джыйылыула этедиле. Биз Эскишехир шахарда, Арпалы, Къынгыр Терек, Кайсери элледе болуб, анда джыйылыуланы юсюнден кёргюзген эдик. Тюрк къралда болгъан 12 кюнюбюзню ичинде кёб зат кёрдюк. Баргъан джерибизде бек джылы тюбей эдиле. Тюркде бизни алыб, хар нени да кёргюзюб, шахарла, элле бла танышдырыб айланнган эм уллу Эскишехир дернекни тамадасы Къоркъмазланы Мусса бюгюн мында эм эски къарачай элге, Чиллеханеде къартла сакълагъанларын билдирди. Токъат шахардан танг атар-атмаз чыгъыб, тенгизни джаны бла, андан сора чегетни ичи бла 7 сагъат барыб, бир ариу джерге келдик. Былайда сейир-тамаша болдукъ. Чегетни ичинде бир эл, тёгерегинде башха эл джокъ. Буруннгу агъач тёнгерткеледен ишленнген юйле, къарачай ныгъышла. Ангылайбыз былайда бурун ата-бабаларыбыз джашагъанларын. Юйлени бир къаууму азыб-тозуб, аланы иелери шахаргъа окъургъа кетиб, анда къуллукъ этердиле деб ангылатдыла. Бютюн да бек къууаннганыбыз, былайда джашагъан бу элден чыкъгъан джердешлерибизни 80 проценти баш билим алыб, Тюркню уллу шахарларында тюрлю-тюрлю санагъатлада бек джарыкълы къуллукъ этедиле. Миллетибизни атын иги бла айтдырадыла. Бизге джылы алада адетдеча тизилиб, къол тутуб тюбедиле. Мени бек уллу дедем Осман устады, Къарачайда. Яни ол заман сауаша туруб, бютюн руслагъа къаршы силах этген бир уста. Ону джашы Ахмет уста, ону джашы Айваз уста, ону джашы Миш уста, ону джашы Къошун уста. Чокъ шейли. Былайгъа бир алеви, шейден, Амасяны, Мерзифондан бюйюк бир алеви дедеси келеди. Юсуф деде. Бу къыран дейбиз, хани билесиз, секю дейле тюркле. Алайда тюм джыйылала. Дейди ки, алеви миллетине. Дейди ки, келигиз, сизге Аллах бир къомшу бергенди. Була не этерсе, айнысыны этигиз, дейди. Бизни ючюн. Алайдан барыбыз да джыйылыб, къабырлагъа бардыкъ. Ёлгенлеге дуа этдирдик. Былайда бизге Къуватлары дейдиле. Бу Гашакладан Тилмек хаджини эгечиди. Кавкасиядан Гашаклары бла Къуватлары деген эки тукъумну бу алыб келген. Башларында уллу болуб, тиширыу. Бу къабыр аны къабырыды. 1912 джылында ёлгенди бу. Рахметлик болгъанды, вефат этген. О да аны бекар ёлген джашыды. Аны аты да Къазиди. О да 1911-де ми не ёлген, там нет оларакъ билмейме. Ха, бизни сюлалени да шейи, яни уллуларыбыздан эшитгенибиз, шей этгенибиз, Давлет, Къанзаур, Къуват, Тилмек, Осман, Тахсин ве Шевкетмен. Алай барады бизни шей, кютюбюз. О бираз алай кёрсетгенибиз шей да, асыл аты Сымай апа дейбиз биз. Исмаил Ёзденди. О да Къуватны къарнашы Къурманны торунларындан. Ки диккатыны чекерикди. Къарт Джуртда болгъаны кибик, айны анга кёре былайын джерлешгенбиз деб. Алайда да тахминим, Къарт Джуртха ушагъаны ючюн келиб былайын излеб табыб, дерени бир джанында къабырла, бир джанында кёй барды херхалде, анладыгъым къадарыйла. Былайда да там терсиди. Къабырла бу джандады, кёй о бир джандады. Батчаланы Фарух кеси Якапынар элден келгенди. Алай а Чиллихане элни тарихин иги биледи. Бизге да аны атыны эмда былайгъа къарачайла къалай тюшгенлерини юсюнден хапар айтды. Былайлары къарачайла келгенден алгъа христиан болгъанды былайны халкъы. Да Османлыны къралы шыйыхланы затны ийиб былайгъа, былайны халкъын былай муслиманлыкъны юретирге, исламгъа бурдурургъа деб, аны ючюн деб былайгъа шыйыхланы ийгенди. Бу хунаны тёгерегинде, хунаны ичинде да бу шыйыхладан бирисини ёлюб, аны алайда джатханына ийнанадыла. Ол шыйыхны аты да Чиле баба деб алай болгъанды. Да бу элни аты да аны атыны юсюнден Чилехане, Чилени юйю маанасына келген Чилехане деб атагъанла. Анга не немелери бар, байламлыкълары бар? Къарачайлыланы анга бу алай белгили бир байламлыкълары джокъду да, келтириб былайда хич эл болмагъанды, алай келген сагъатда бош бир джер болгъанды. Бу Чиле бабаны къатына барыгъыз алайгъа деб, алайгъа джерлешдиргендиле. Была да не этейик деб, атларын да бу Чилени юсюнден, Чилени юйю, Чилени тёгереги дегенча, Чилехане маанасына келген, аны атын алгъан. Биз билгенден 1885-чи джыллада ол тёгерекде келгеннге джараулуду аланы. Кесин немеси билинмейди да, ол къауумдан болургъа керекдиле. Элни къартлары къууанып, бизден хапар сордула. Кеслери да джашауларыны юсюнден айтдыла. Ма биз бюгюн бери келгеникде, Къарт-Джурт элге тюшгенча болдукъ. Керти эски эл, бек сейир джерле, бек сейир тарихигиз. Не айтыргъа боллукъсуз ма былайда бу юйлени юсюнден, джашауугъузну юсюнден, элигизни юсюнден? Валлахи, шимди бизникиле 1885-де былайгъа джерлешгенде, веяхут хиджри бла 1303. Де, иште, шейден, Кавказдан, айтханым киби, Къарт-Джуртдан, бир къач джерден бардыла. 18 тукъум барды. Биджелери. Биджалары дейбиз биз. Биджилары. Хе, биджилары. Акъбайлары, Акъбайлары. Акъбайлар да шейди. Сояд Акъбайды да, Къууатлары. Къууатлары. Бизде Къууатлары оларакъ гечеди. Халкёчлери. Хатта Халкёчледен бир шей келген эди. Къады деб бириси анда, Къарачай-Черкесде. Бар, бар, Къады. Хе, Къады келген эди. Эбеккулары, Къамашлары. Саркъытлары. Вахитлери яни. Гаджалары. Тёбен тюнерге келеме. Иште Джернеслери, бизде Джернеслери шейди. Эсас Умарлары оларакъ гечеди анда. Ахтаулары, Ёзденлери. Ёзденлерини да, аслында Ёзденлерини да соядлары Ёзденди, ала да Къууатладандыла. Къууатлары. Къоркъмазла. Ахтаулары иште Къоркъмазла, Ахтауларыла. Эки сояд болады. Алайдан ёрге келсек, Ёртенлери. Ёртен, Ёртен. Къочхарлары, Биясланлары, Бекмирзалары, Кашаклары. Энди ма бу юйлени сиз былай эсгертмелени сакълагъанча сакълабмы турасыз? Огъесе былайда адамла джашаб, энтда бюгюнлюкде окъуб, алай боламы? Шимди мындан да 30 джыл алгъа фалан 70-80 хане бар эди. Бар эди, 80. Шу анда 20-25. Иште, мен кесим шейме, эмекли ёгретменме. Пенсиягъа чыкъгъан, устаз. Кесим шахарда джашайма. Иште джаз былайда бир юйюм, джерим барды. Келеме, 15-20 кюн бир къалама. Кюз 15-20 кюн бир къалама. Яни, кёрген юйлерибизни ашагъы-юкъары 80%-и бошду. Алай да болса, 25-30 юйдеги джашайды да. Джашайды, таби, джашайды. Джаз да, къыш да. Джаз, къыш джашагъан 25 юй барды. Сагъатда адамла эринчекле болуб, шахарлагъа, игирек эллеге кетиб баралла. Бизде да Къарт-Джуртда, Хурзукда, Учкуланда алайды. Сизде да, мен ангылагъаннга кёре, игирек, тынчыракъ джашаугъа кетиб, 30-35 юй къалгъан, не? Иште бизни да, бизни о деккягъа бардыкъ я. О деккяны джаны, бизни кёйню илк мектеб алайда эди, илкокул. Ашагъы-юкъары 1927-28-леде алайда мектеб барды. Андан бери иште окъуй да бир зат бола кете, былайда 25 хане бар эсек, тышында белки 225 хане барды. Анамдан туудум туугъанлы, былайда туугъанма, былайда бюйюгенме. Бир заман къоюнчулукъ этдик. Шимди да бир къач ийнегим барды, 15-20 тане. Джашны бири джанымдады. О шейден этемишди. Яни бу кёйню шейини менден сорлукъса яни. Тууарчылыкъ, малчылыкъ этиб джашайбыз былайда. Малчылыкъ этиб джашайбыз, ха. Бу эл тёгерекде эллени аралыгъы болгъаны себебли, гырджын биширгенде, тирмен тартханда, аны кибик джашаугъа керекли затла былайда болгъандыла. Ёкмеклик унларын да былайда этгендиле, тирменлери, башлары, хар нелери былайда болуб, былайгъа 1920 кюсюрледе джумхуриет илан этилген сагъатда илк окулну ачылгъан джериди былайы. Бу джулдузну къазауатда ёлгенле ючюн салгъанма дейди. Бу да тюркню байрагъыды дейди. Байрагъыды. Элге келгенлей огъуна къонакъбайлыкъгъа джолукъдукъ. Тамам къарачайча тепсиле джасалыб, бек ариу къарадыла. Тууар кесиб, бизни бла къалмайын, саулай элни джамагъатын да сыйладыла. 100 джыл бола тургъан Биджиланы Аслан къарт атасы Тюркге къалай келгенини юсюнден бизге хапар айтды. Сиз ата-бабаларыгъыздан эшите тургъан болурсуз, Кавказдан бери къачан келиб тюшдюк, къалай тюшдюк, нек тюшдюк? Деделерибиз бар эди. Али, Мамут, Бекир, бир да Къонияда да Батырбек дедебиз бар эди. Ала Къарачайдан келген эди. Иште аладан сора аталарыбыз, кесибиз деркен, бу заманнга къадар джашайбыз. Şimdi bunu dedesi Карачайдан, Кавказиядан, Русиядан мал урлайmış. Джаяу келген, джаяу келген. Мындан сора Яловагъа келгендиле, алайда къалгъандыла, хасталаннганла, ёлгендиле. Алайдан да Зелени Текке кёюю барды. Текке кёюне келгендиле. Текке кёюнде да гине сытма, яни безгек тутханды алайда. Безгек тутханда туралмагъанла, атлары бла, ол заман башха иш джокъду, атла бла айлана-айлана, бу ырмакъны ёр кечелле, былагъа келгенлеринде, «Ах», дегенле. Там Къарачайны ёзени дегендиле. Ёзен былайды. Ёзенни тапдыкъ дегенле. Былайда да мал, о къадар мал джери, о къадар гюзел бир джерди ки, мал, хал беслерге аман былагъа джерлешгендиле. Ол сагъатда былагъа келгенлеге былайын берген заманларында юч кёйге олтуртханла. Биригиз былагъа олтуругъуз деб, биригиз о бир джанына, бу юч кёйню да джери сизге берейик дегенле да, биз бир-бирибизден айырылмакъ былайдан башха джерге кетмегенле. Аламат. Дедем кёб анлата эди, дедем кёб бизге хапар айта эди. А Кавказдан хапар айтамы эди? Айта эди, айта эди. Не айта эди? О Милли Тау деген джерде, Къобан ырмагъыны былай къаршысында ёрге Теберди, энгишге Теберди кёйлерибизни айта эди. О кёйлени джерин энди манга, барсам табарма деб турама. Алай ангылата эди. Кёйлени джерини о къадар гюзел ангылата эди. Амма баралмадыкъ. Я, 92, 93 джашына келдик. Ала да былайда джашайбыз. Амма Аллах разы болсун хепигизден да. Бакъ, не къадар гюзел бир шей. Танышабыз, кёрюшебиз. Не къадар игиди. Тюркде джашауубуз аман тюлдю, бек ариу джерледе джашайбыз. Ата джуртубузгъа уа барыргъа муратыбыз барды, дедиле Саркъытланы Вахит бла Гаджаланы Абдурахман. İbrahim Gacıoğlu Almanya'da Müslümanlar Cemiyet Başkanı idi. O Türkiye'ye gelince sülaleyle ilgili haberlerini o verdi. O İbrahim Gacıoğlu da kaçıp kurtulgandı Almanya'ya. Üç kişi kaçkandılar, üçü kurtulgandı. Geri 30 bin kişini derenin içinde makineleden geçirgendiler Ruslar. O anlattı. Onun için bizim sülaleden bir kişi kalgan da şeyde kalgan, Dağıstan'da. Dağıstan'da konak bolup ketgendi, alayda kurtulgandı o da. Yoksa sülalede erkek koymayın, hepsini halletken imişler. Azınlık olarak geldik işte. Bılayda da iki, bir kişi kelgendi, iki hane yedik. Şimdi köyde de bir tek ben kaldım. Ben de ketersem Gacıoğlu sülalesi köyden kapanır. Мени эшитгеним, алайдан дедем фалан келгенле, дедеми къарнашы Мурат Чауш фалан, Зуар бей, ала келгенле. Мени атам аты да Сулейман Гюнешди, ходжады. Хе. Мени билгеним былайды, эшитгеним, хе. Şimdi Мемет эфенди бу кёйге келип джерлешген. Бир да аны къарнашы Зуар бей деп Истанбулда къалгъанды. Бир къарнашы да бу Томарада, Черкес Томарада Хюсейин эфенди деп алайда къалгъанды. О Зуар бей Текел сигара фабрикасыны мюдюрюymüş. Аны джашлары да, джашлары, къызлары да мюхендис, доктор. Атам Истанбул, Бешикташда аскерлик этгенди, Йылдызда. Атам рахметлик, мен барыем да, дейди, эвджюл къагъыт чыгъарып, дейди. Дайы деп, дейди, мени хизметими этип, дейди, кёйге, былагъа Истанбулгъа кел да джерлеш. Сени атам ходжа эди. Сени былайда, атам рахметликге, сени былайда имам оларакъ къадрола алырбыз дегенле, атам рахметлик да былайда келип, уллу, уллу къарнашына, эмиме дегенди ки, яу, дегенди, былай-былай дейле, дегенди. Барайыкъ, сени да, мени да излейди дегенде, атам ачыуланнганды, о да уллу къарнашына къаршы келмегенди, бармагъанды. Къууатланы Дженгиз 40 джылгъа джууукъ къарачайлыла бла малкъарлыланы Тюркде къачан, нек келгенлерин тинтиб, аны юсюнден китаб джаза турады. Билгенин бизге да айтды. Къарачайдан 1884 джылында келгенле, былайгъа келгенле, Самсуннга чыкъгъанла. Самсуннга чыкъгъанлайына дегенле ки, биз шейге барлыкъбыз. Али Хаджи деб, Къарачайдан бизни былайгъа келтирген бир адам бармыш. Алкёчледен. Суриягъа барлыкъбыз. Динибизни къорумакъ ючюн. Юч тане хаджи барды кёбюбюзде, Къарачайдан келе туруб. Динибизни къорумакъ ючюн Суриягъа барлыкъбыз дегенле. Самсуннга келгенлеринде, бир барайыкъ да падишахла бир сёлешейик дегенле. Падишахла сёлеширге баргъанларында падишах унамагъанды. Суриягъа барлыкъ тюйюлсюгюз дегенди. Бара эсегиз, майнама Ялова дегенди. Чифтликкёй Яловагъа келгенле. Алайда туралмагъанла иссиден. Алайдан бу джанлагъа догъру келгенле. Самсуннга келгенле, билеле Самсунну, ма былайда Самсун, Къара тенгиз. Алайдан дегенле ки, бу джаннга, ырмакъгъа тюбегенле, Эшил ырмакъгъа. Барайыкъ, барайыкъ, ырмакъла келди, бу ырмакъла Къобаннга чыкъгъанла. Келгенле бир былайгъа, орманлы былайы, хеп тау, чегет былайда. Былайда тургъанла. Былайда малчылыкъ этген, тауарчылыкъ этген, кечиннгенле. Андан сора да Джумхуриетле биргелей, яни Ататюркле биргелей мектеб ачылгъан былайгъа. Окъургъа болгъанла, хер кес окъугъанды, андан сора чачылгъанла, ызына дёнюш болмагъанды, келмеген ызына. Алайда. А нек кетгенбиз дейле Кавказдан? Кавкасиядан динлерини къорумакъ ючюн келгенле. Юч тане хаджи барамыш кёйге келгенибизде. Суриягъа барабыз, Арабистаннга барабыз деб келгенле. Яни динлерини, муслиманлыкъны къорумакъ ючюн келгенле. Ёзеннге кириб, «Ах, Къарачай, ах, Къарачай», — деб джылай эмишле къатынла. Алай, алай, яни кёзджашы тёкгенле былайда. Чокъ шейлик чекгенле да, сонрадан шей этгенле иште, алышханла былайлагъа. Биз тургъан Чиллехана дернекни тамадасы Биджиланы Хакан, миллетин бек сюйген, аны ёсюмюне болушлукъ этген адам, къарачайлыла бла малкъарлыла тыш джуртлада тас болуб къалмасынла, тилибизни, культурабызны унутмайыкъ деб кёб джумуш этеди. Миллетини сюймеген болурму? Мен къарачайма. Атам къарачайды. Рахметли анам къарачайды. Сабийлерим де къарачайды. Сабийле де къарачайды. Мен Къарачайны кёп сюеме. Къарачайджаны да сёлеширге кёп кюрешеме, ариу сёлешелмейме. Токъат илде тууп ёсгенме. Бу элде туумагъаным ючюн ариу сёлешелмейме. Мен башхан болуп той этебиз. Сабийлени ёрф-адетни, къарачайны тилини юретирге кюрешебиз. Байрамлада элге келебиз, элде бирлик болабыз, Токъат элде бирлик болабыз. Олтурабыз, сёлешебиз, сылтау этебиз. Алайдакы къарачайлыла да тансыкъ болуп турабыз. Келсинле, къонакъ этейик. Башымызны юсюнде джерлери барды. Биз да Къарачайгъа келликбиз. Бир-бирибизни табайыкъ, сёлешейик, бирге болайыкъ, кёп болайыкъ. Бу элде бизни сейирсиндирген энтда бир зат болду. Къууатланы Къаракъыз кесини юйюнде кёрмюч ачып, къарачай миллетини тарихин сакълап кюрешеди. Сиз ма кесигиз юйюгюзде кёрмюч ачып, къарачай миллетини тарихи къурумасын деп кюрешесиз. Evet, оланы джыяма, халыларын джыяма, бу ийнеликди, та эм уллу халабыздан къалгъан шу ийнеликни биле мен асырайма, ве да хар кечге дейме. Бу халабызныды, бу джууугъубузнуду, бу анамыды. Была та Къарачайдан келген кюбюрлерибизди, та уллу-уллу халаларыбызны. Бу Къарачайдан келген тахта аягъыбызды. Ичи сагъызы, бунда къуру затланы этгенибиз. Буланы иште былай джыйып, ол ташланы тизип, сюлалени ташлала салгъанма. Атамдан, анамдан, дедемден. Сабийлеге да юретеме, ейенлерим бар, кесими джокъду. Муну тикген этесиз, ол да Кавказдан келген? Джокъ, бу сонрадан чыкъгъанды. Кавказиядан келген къол макинала бар эди. Ола уллу эмемледе бардыла. Ону была тёгерек къойланы шалбарыны чепкенини, чекетини тигип, бизни уллу аналарыбыз кечим этип тургъандыла. Та уллу халаларыбыз, тейзелерибиз. Та кёкден келген бизде бир къол джатхынлыгъы, къол иш этген, кечим этген. Юйюню хем эр кишиси, хем тиширыуу болгъан. Чыгъып чалкъысыны чалар, бизни къатынла, орагъыны джыяр. Юйюне да олтурур, нахышыны, дикишини этер, сабийине къарар. Урчугъуну ийирир. Джашыны, къызыны кёлегини, кёнчеген шалбарын тигер, башлыкъ этер эдик, чамчы этер эдиле. Пара къазаныр эле, та Къайсерилеге, Коньялыгъа, Эскишехирлеге башлыкъ ийиб, былайдан сатханларына. Мен 70 джашыма келгенме, анамла, атамла хеп биргелей къалдым мен. Анамы, даха эски уллуланы бири-бирине ангылатхан хикаелеринден, анамы хикаелерин, атамы хикаелерин джыя-джыя, мен да бюгюн сизлеге ангылатама, сабийлеге ангылатама, сюлалени танытама. Сюлалебиз кёб уллу ачылды. Та Къайсерден, Къафкъасиядан келген джууукъларыбыз болду. Оланы таныб, оланы билиб, мен сизни бу къадар юйретеме. Анамдан, атамдан эшитиб. Сиз да менден эшитигиз, унутмагъыз. Союгъузну унутмагъыз. Бир кюн тау таугъа къауушмаз, адам адамгъа къауушур. Биз сизни тюшюбюзде кёрмер эсек. Аллах разы болсун. Кавказгъа баргъанмысыз, барыгъыз деймиз, не айтыргъа боллукъсуз анда джашагъанлагъа? Мени гитче эгечим барды. Ёгретменди, ол кёб истеди Къафкъасиягъа барыргъа. Бир заман бир бирикимиш да этди. Амма насыб болуб баралмады. Текрар ёгретменден айырылгъан эди, ёгретменликге къайтды. Мен алай бир шансым болмайды. Хеп кёйде, юйде, иенлеримле, ишле къалгъаным ючюн. Эмми, дайы, бу эммими сабийи джокъ эди, мен къарадым. Бу Къафкъасиядан келген къахве къутубузду. Кофе. Кофе. Иште биз олада шашырабыз. Къашыгъы бла, была ингичге ишленнген, нахыш тёшелгенди буланы юсюне кёбюнче. Бу та Къочхар къыз аммабызны Къафкъасиядан келген джюн тарагъыды. Анама келген. Буну къызыу отха сугъуб, къыздырыб, былай дикиш джерлерине, бу бурну бла, буланы сабыны кесдирип, ютюбюздю Къафкъасиядан. Была макукдула. Килим сокъгъан. Шалбар, башлыкъ, кийимлерибизни сокъгъан макукларыбызды. Бу чёп бла ишленнген, неме чёпден чантады. Была да урчукъларыбызды. Была, буну ла тарайса, буну ла ийиресе, была ла согъаса, дахымларыбыз даха кёпдюле, бардыла. Была чыхрыкъларыбызды, сокъгъан немелерибиз иш бар. Чыхрыкъ. Чыкъырдауукъ. Бу бармагъыла айтыгъыз. Бу тетче, ол сокъгъанларыбызны бутунга салып чырмамай, онга салып, былай чырмагъан тетчебиз. Келап этгенлерибизни чырмагъан. Была иште даха да къыйметини билмеген лампаларыбыз, окъаз лампаларыбыз иш. Кёп эскиден тюбюню фенарларыбыз. Яни джыйылгъанды бир затла. Элеклерибизни ишни хала къулланырбыз. Биз ашарыкъны, таби ки, маса джокъ эди. Бу тахталада къонакъгъа ортагъа салып, багъыр аякълала, сауутлала, багъырларыбыз бла хеп биргелей бир ашар эдик. Ола эпде салыргъа. Бу эскиден лаба джокъ эди, ол джокъ эди, бу джокъ эди. Бир къонакъ келсе, энг ууакъ къыз барыр, омузуна да хаулусуна атар, ол къонакъгъа эпде салдырыр эди. Эпде салдырыргъа. Эпде салыргъа. Бизни бу элге келтирген Эскишехир Къарачай-Малкъар дернекни тамадасы Къоркъмазланы Мусса бла джазыучу, журналист Къочхарланы Земфира джыйылгъан джамагъатха сёлешип, къууанчны башладыла. Белгили джырчыларыбыз Батчаланы Лидия, Будайланы Сюхел, аны юй бийчеси Темирджанланы Эмилиена джыйылгъан джамагъатны кёзлерин ачдыла. Салам айтабыз алагъа. Алагъа Аллах джардымджы болсун, бизге да болсун. Иншаллах, бара берсек, барлыкъбыз. Ала да келсинле да кёрейик, бир-бирибиз бла танышайыкъ. Сизни былайгъа джиберген Аллахха къурбан болайым. Биз бу сейир джуртда талай кюнню къонакъ болуп, сейир эллени, шахарланы кёрюп, кёп джердешлерибиз бла танышдыкъ. Джолубуз Тюрк къралда уллулугъу бла ючюнчю орунну алгъан, 7 миллионнга джууукъ адам джашагъан эм ариу шахарларыны бири Измирге болду. 16 сагъатны бардыкъ. Бу шахарда 600-ден 700-ге дери къарачай юйдеги джашайды. Бютюн да бек джюрегибиз къууаннганы, мында тууп, мында ёсген къарачайлыла тиллерин тас этмегендиле. Элледе джердешлерибизча уста сёлешмеселе да, ариу ангылайса. Алагъа айып этерча да тюлдю. Измирде къарачайлыла былай уллу джыйылыу биринчи кере этедиле. Джыйылыу болур ючюн а уллу къыйынын салгъан керти къарачай джюреги болгъан джаш Батчаланы Юсуф аллыбызгъа къарады. Бизни ариу къонакъ юйге джерлешдирди. Сейирди, уллуду, бек ариуду бу шахар. Тёгерегин юч тенгиз джууады: Акъ, Джансыз, Средиземный. Былайы бурундан Грецияны джерлери болгъанды. Эки кюнню тенгиз салкъында айландыкъ. Бурун античный Эфес атлы амфитеатрда да болдукъ. Ол заманны тарихине бёлендик. Измирде тарихни кёргюзтген бир да кёп джер барды. Ма бусагъатда да ма аллай Колизейге келгенбиз. Былайы грекленики болгъанды ол заманлада. Ататюрк къазауат этип кесине алгъандан сора алай айтханды греклеге: «Не тилигизни сайлагъыз, не динигизни сайлагъыз», — деп. Ала динлерин сайлагъанла, кёбюсю бюгюнлюкде муслиманла тюлле, кеслерича православлыла. А сёлешген тиллери уа тюрк тилди. Алайды да, ма былайы бюгюнлюкде тюрк къралны эм тарихли джерине саналады. Ахыр кетер кюнюбюзде уа Измир шахарны уллу театрында кёп къарачайлы джыйылып, бизге хош келди этдиле. Эскишехирден сора да биз талай элге да бардыкъ, шахарлагъа да бардыкъ. Ма бусагъатда уа Измир шахаргъа келгенбиз. Мында 5 миллион адам джашайды. Къарачайлыла алай кёп да тюлдюле, 1000-ден артыгъыракъ. Алай болса да, ма бюгюн боллукъ джыйылыугъа, къарачай-малкъар диаспораны фестивалына бек кёп адам келликди деп сакълайбыз. Былайгъа 1910-да мени къарт атам Тебердиден келгенди, Тохтар деп. Тохтарны юй джери Тебердиде энтда да турады. Шамил бизге, кёргюзтюрме сизге, келигиз дей эди. Къайдам, биз да артдан баралмадыкъ. Иншаллах, мындан ары барлыкъбыз. Бу дернекни къарачайлылыкъны, тёребизни, адетибизни, культурабызны, тилибизни келишдирир ючюн къургъанбыз, къурагъанбыз. Кавказдан, Къарачайдан келген къонакъланы да бек джаратханма, кеслери да илешдиле, сюйюмлюлелле, симпатикле, чырайлылалла, хакъ кёлюм бла айтама, бек джаратханма. Бир тек немелери барды, ауур, ауур адамлалла. Дженгилирек тюл, былай 5 миллион адам барды, былай Измирди. Не зат этсенг да дженгил болургъа керексе, дженгил болмасанг, былай, ауур, былай эркин джюрюрге болмайды мында. А бизден келгенле эркин джюрюйле, не? Сиздегиле бек рахат, эркин, кюлюп, ойнап джашайла. Стресс джокъ, неме, мында джашауда чабаргъа керексе, къазауат этерге керексе. Яни сен бармасанг, ол иш сеннге келмейди. Киши сеннге ала дерик тюлдю. Сен барыргъа керексе. Мында былайды. Сен бармасанг, башхасы сенден алгъа барады. Энди ма мында къаллай бир къарачайлы джашайды? Эм да бу дернек хар джыл сайын быллай иш бардырлыкъмыды? Измирде 5 миллион адам тюрклю джашайды, къатыш-къутуш джашайдыла. Бизни къарачай-малкъар 100 юйге джууукъду. Амма быланы окъуу болгъан, окъууну бошап, къралгъа къуллукъ этерге болгъан, башха шахарлагъа кёчюп кетеди. Мындан да ары чачылып барады. 100 юйден энишге тюшюп барабыз энди. 100-ден артыкъ джокъду мында. Окъуулу болгъан, къайдам, башха къраллада ишлерге баргъанла да кёп болгъаны ючюн кетип барабыз, азалып барабыз. Бусагъатда билмейме къалай боллукъду. А Кавказдагъылагъа не айтыргъа боллукъсуз? Кавказда къарачайлылагъа кеси тиллерин, адетлерин, сыйларын, къартларына, къызларына, тиширыуларына сыйларын джашатсынла, къайдам, кеси тиллерин джангы келген джаш тёлюге юретсинле, битмесинле, таусулмасынла, бардырсынла дейме. Иншаллах. Муса, бек кёп джолну ётюп келдинг былайгъа, Измирге, кесинги гитче къарнашынгы кёлтюрюрге, болушайым, къайдам, кётюрейим, кёргюзтейим, къалай этиледи иш деп. Сен кёп джылланы кюрешесе, къарачай-малкъар джамагъатны ёрге кётюрюп, Тюркде быллай миллет барды деп, аны ючюн да бек сау бол. Къалай кёресе бу джыйылыуну? Джыйылыу игиди да, былайда Измир шахаргъа келдик, билесе да, Измир шахар бек кёп адам джашайды былайда. Уллу бир джерди. Бу алайгъа келген къарачайлыла да кёпдюле былайда. Алай болса да хар кимге джетишалмайса, хар кимге хапар эталмайса. Ма бюгюн былайгъа джыйылгъан адамланы биз бир кесекчик былай ангыларына бир джукъчукъла салалсакъ, ма ол Кайсери шахарда, Токъат шахарда этип айландыкъ, элледе хар кимге бир затла кёргюзтейик деп. Къарачайлылыкъ битип къалмасын, аны джашатайыкъ, этейик, тутайыкъ деп. Энди ма бу Измирдегилени да бир кесек, Измирде къалгъан шахарладан даха кёпдю адам. Алай болса да бир джерге келалмайдыла. Былайда саулай эллени барысындан да къарышып келген адамла бардыла. Аланы бир джерге келип, бир кесек былайда бир танышдыралсакъ, бир-бирлери бла билишселе, аланы былайда да бир дернек этерге къурашдырыргъа излейбиз. Биз дернеклерибиз кёп болса, буруннгу заманда эллерибизде джашай эдик да. Эллерибизде энди адам къалмагъан. Энди шахарлагъа ташыннганбыз. Хар ким шахарлагъа ташыннган джерлерде да дернекле болуп, ол дернеклени юсюнден барысыны да хапарлы этип, былай этген, къайдам, тойларыбыздан, оюнларыбыздан, бир талай затларыбызны хепсини барысын да бардырып тургъа керекди. Аланы бардырып турмасакъ, сора былайда да тас болуп кетип къаллыкъдыла хепси. Адам кёпдю да, бир дернек къуралмагъанбыз, аны ючюн бираз къыйын болады. Дернек къураргъа да кюрешебиз, мен да келгели 2 джыл болады. Да иги этерсе, этерге керек, дернек болмадымы, бу иш да болмайды, джюрюмейди, бир башчы болургъа керекди. Аны юлгюсю, эм уллу юлгюсю да бизбиз да. Бир башчылыкъ барды, бир организацион барды, бир дернек барды. Ол дернекде эте тургъан затларын да айтыргъа керек джокъду, аны кесигиз да кёрюп турасыз. Алай болургъа керекди, былайда да аллай бир зат болса. Энди сизин ол баргъан джерлерден мен биразчыкъ юметими юзгенем, нек десенг, бизден узакъ къалып кетдиле. Тек бир эл къалгъан элледен да, къарачай элледен да узакъ болуп, баргъан-келген да къыйын болуп, эски заманда къыз алгъан-берген, той-оюн этген, аны да унутуп, келе-кете аллай затларын да къоюп, тас бола тебирегенле деп, биз ол немеге кирген эдик. Энди сизни баргъаныгъызны да мен къууанчдан неме этеме. Нек бир тамызыкъ къойсакъ алайгъа, бир отну джангыдан былай бир неме этсек, джангыртсакъ, от былай бир джанып да, къарачайлыкъ да гене былай бир ёрге болса, Кюрешгенибиз ол затен, башха бир немебиз джокъду. Театргъа джыйылгъан миллетни бизге къууаннганларын харс ургъанларындан ангыларгъа боллукъ эди. Аллах разы болсун хепсигизге да, яврум. Сау болугъуз, Аллах ёмюрюгюзню берсин, явруларым. Ай, салам айтыгъыз, не айтайыкъ? Кёрге бек термилебиз, амма не этейик, узакъ кёралмайбыз. Кёралмайбыз, не, къарачайлы болуп, узакъла, ким биз ары, ким биз бери кетебиз, кёралмайбыз. Ёзлейбиз, амма не япалым, кёралмайбыз, яврум. Яшланнганбыз биз да. Аллах сизлеге ёмюр берсин, яврум. Бу немени этгенигизге чокъ сююндюк, чокъ къууандыкъ сизлени кёргенибизге да. Аллах сизден разы болсун, Аллах ёмюрюгюзню берсин, яврум. Унутабызмы? Хич бир заман унутмайбыз. Аллах разы болсун хепсинден да. Яни бизни къарачайча хич бир джерде джокъ тюшюнебиз. Дагъылгъанбыз ансы, чокъ немебиз, амма иште хепибиз дагъылгъанбыз. Бир джерде болуп немесек, не къадар къууандыкъ былай. Аллах ёмюрюгюзню берсин. Бек сау болугъуз, андагъылагъа да салам айтыгъыз. Аллах хер кесине. Къууанабыз былай, ата джуртундан кеси адамларыбызны кёрсек былайда, къууанч бла толабыз. Адетлерибизни джашатыргъа, аякъда тутаргъа кюрешебиз. Былай затланы даха кёп этерге сюебиз. Хем былайда, хем Къафкъасда барып келгенме, мен барып келгенме да, Къафкъасха да барып келгенме. Сюебиз, къууандыкъ, сизни кёрдюк. Къалай тюбелле Кавказда? Да, Кавказда къарнашларыбыз сау болсунла, самолётда келип, алайдан алып, аягъымы джерге тийирмей, элибизге элтдиле. Учкуланнга бардым, Учкуланда джатдым, Домбайгъа бардым, Архызгъа бардым, Эльбрусха бардым, Тырныауузха бардым, Минги Таугъа чыкъдым. Кёп айландырдыла. Аллах разы болсун хепсинден. Биз да келселе былайгъа айтабыз, келигиз деп. Къарачайлылагъа да этейик дейбиз, келигиз дейбиз. Былайла да тап джерди, иги джерди, сюер джерледи, солургъа иги джерледи. Бек аламат джер, бек иги, бек ариу. Сен а айтыргъа боллукъса, Сурие, къалай, баргъанмыса Кавказгъа? Джокъ, бармагъанма мен. Бюгюн бу байрамгъа къалай къарайса, къалай кёресе? Бен де къууандым таби, сизлени кёрдюм. Тюнене да биргелейди, растлагъан эдик. Барырма иншаллах мен да. Истейме яни мен да алайланы кёрюрге. Хатта сёлешдик, биргелей бир тутайыкъ да. Къарнашынг бла бараса эндиги джол, кёресе, Аллах айтса, Кавказны да. Иште бу социал медиада, Фейсбукда фалан, хеп табабыз бир-биримизни, сёлешебиз, чакъыралла. Иншаллах барырбыз биз да. Аллах айтса. Алайлагъа хеп салам айтама мен. Саламыгъыз узакъ болсун. Бизни кючюбюз бла сизни саламыгъызны, Аллах айтса, кёрюрле. Анда къарачайлыла да, къайда турсакъ да, къайда болсакъ да, барыбыз да бир миллетбиз да. Аллах сизге да саулукъ берсин. Бек къууандыкъ, сизлени да кёрдюк, бек къууандыкъ. Аллахдан къууаныгъыз. Сау болугъуз. Хеп келигиз, хеп келигиз. Баргъанмыса Кавказгъа, къалай кёресе? Мен бармагъанма, эшим баргъанды, эрим. Эрим барды, айланды алайланы, кёп сюйдю. Мен кеталмадым, амма иншаллах мен да барлыкъма. Хепсини кёп сюеме, хепсине салам айтама. Келсинле, былайланы да кёрсюнле. Аланы айландырырбыз, яшхы. Сизни да хеп къарадыкъ, бек джаратдыкъ. Кене келигиз, кёрмедикенле да кёрсюнле сизни. Сабийле да кёрдю, къууандыла. Сау болугъуз, Аллах разы болсун сизден да. Бизни бла баргъан белгили джырчыларыбыз джыйылгъанланы ариу ауазлары бла къууандырдыла. Къууанч бошалгъандан сора да чачылыргъа унамай, джырчыланы сахнадан иймей талай заманны тутдула. Мени ариу къарачай миллетим, мени ариу, дуния башында гюлледен да ариу къарачай миллетим. Бюгюн 5 миллионлукъ уллу Измирден джыйылып, ма былайгъа къарачай джыргъа, къарачай тепсеуге къарайыкъ деп келген аякъларыгъызгъа да, санларыгъызгъа да, джаныгъызгъа да уллу Аллах биргегизде болуп, саулукъ берсин. Аллах саулукъ берсин джаныгъызгъа. Келчи, мени бла Къарачайгъа кел. Керти таулугъа кёзюнгю ачайым. Келчи, мени бла Шам джуртума кел. Таза кёлюмю сеннге ачайым. Ашхы адамлыкъ шартлагъа тюбетсе, сени кюрюшлю таулагъа элтейим. Керти намыслы адетни кёргюзе, сеннге джырымы саугъа этейим. Ашхы адамлыкъ шартлагъа тюбетсе, сени кюрюшлю таулагъа элтейим. Керти намыслы адетни кёргюзе, сеннге джырымы саугъа этейим. Келчи, мени бла тауларыма кел. Къурманлыкъгъа да тонмай сояйым. Келчи, мени бла Минги таугъа кел. Аллынга дарий кюйюз джаяйым. Былайда кеслерини да аламат кавказ тепсеулени тепсеген ансамбльлери барды. Ол да джыйылгъанланы сейирсиндирди. Кавказдан элтген саугъаларыбызны да бердик. Къарачайдан саламыбызны да айтдыкъ. Багъалы миллет, мен, ма Мусса айтханды бусагъатлада, Аллах разы болсун, бек разыма ма бу адамгъа, Къоркъмазланы Муссагъа. Бир адам, эки адам, юч адам быллай ишге джукъ да эталмайды. Бирлеширге керекди. 9-10 джаш, 20 джаш джыйылыгъыз. Ишлемейин киши да джашамайды. Ишлеб джашайбыз барыбыз да. Амма ол ишни ортасында миллетлик да турургъа керекди, тилигиз да турургъа керекди. Ата-баба джуртугъуз да эсигизде турургъа керекди. Хурметли, ариу, джигит, джигер къарачай миллетге Кавказдан уллу салам алыб келгенбиз. Аны сизге беребиз, ол саламны. Бизни миллет, къарачай миллет, сиз биле болурсуз, Русияда эм джигит миллетге саналады. Биринчи орунну алгъанды джигитликде, Ата джурт къазауатда. Аны бла къалмайын, кёчгюнчюлюкде Орта Азия бла Къазахстанда, Киргизияда джигитлиги бла урунууда 16 джылында талай адамыбыз джигит атха ие болгъанды. Мында да къарайма да, барыгъыз да бек джигитлесиз, Муссадан башлап, бир да кёп ишни этеди да, анга да Аллах саулукъ берсин. Юсуф къарнашыбызгъа да, Батчаланы, Аллах саулукъ берсин, кюч-къарыу берсин. Ма бу дернекни ма былай кереклисича этерча. Не тюрлю санагъатда да къарачай миллетни келечилери ишлейле да, Аллах саулукъ берсин. Юсуф, алай джазылып турады. Измирде Къарачай-Малкъар дернекге саугъагъа Къарачайдан деп. Барыгъызны да Кавказгъа чакъырабыз, сау болугъуз. Сизлени былайда былай кёрмек бизге уллу бир къууанчды. Биз Эскишехир Къарачай-Малкъар дернеги болуп, билесиз, Эскишехирде этген ишлерибизни такип эте болурсуз мутлакъа. Ама биз джылда бир Къарачайгъа аталгъан бир кюн болуп, Нартланы той кюню деп бир кюн этебиз. Бу Нартланы той кюнюнден кёп алгъа бир заманлада Къочхарланы Земфира бла биргелей Измирде быллай бир къарачайлы барды, хар ким чачылып турады деп, былайда къыйналып туралла. Мен былайда ким бла сёлеше эсем, бек кёп адамбыз, ама бек чачылып турабыз. Бек кёп адамбыз, ама бек чачылып турабыз. Бир башчы болса, арты келликди. Хеп быллай затла, хеп бёле шей. Къарачайда была нормалда бола баргъан затла. Ама бир ерден да башларгъа керекди. Шимди Эскишехир дернеги 26 сене болду къурулгъанлы. 26 сене ёнче 20 киши джыйылдыкъ, алайда бир дернек къурдукъ. Буну хер сене бюйюте, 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 эн сонг бир бина алдыкъ. О бинадан сора да затен аллы ачылды, алды башыны кетди. Кетерге заман джетди. Джолубуз энди сюйген ата джуртубузгъа, Кавказгъа, Къарачайгъады. Къонакъбайларыбыз разылыкъларын да билдирип, бек ариу, бек джылы ашырдыла. Сау къал, Тюркия, сау къалыгъыз, джердешлерибиз, Аллах айтса, энтда тюбербиз сизге деп, джолгъа чыкъдыкъ.